ТӀаккха цул тӀаьхьа хьахийра АллахӀан цӀераш 99 хилла цхьа Ӏамалхо кхин а дукха ю аьлла. ТӀаккха цу хьокъехь Ӏелимнехан къовсам бу, цхьаболу Ӏелимнаха АллахӀан 99 бен яц цӀе аьлла. Церан далил Бухари чуьра хьадис ду, АллахӀан 99 цӀе ю, уьш Ӏамийнарг ялсамане гӀур ву аьлла. И хьадис далил лаьцна, 99 цӀе бен яц АллахӀан аьлла цара. ТӀаккха кхиболу Ӏелимнаха АллахӀан 99 хилла цхьа а цӀе мелхо кхин а дукха ю аьлла. Церан далил хӀун ду? Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь шен доӀанехь билгалдина долу дешнаш ду: «أو استأثرت به في علم الغيب عندك», аьлла. Дех хьадогӀуш хьадис ду, доӀа ду, цу доӀанехь боху пайхамар: «Ахь я цхьаннена хоуьйтуш йоцуш хьайгахь къайлаяхьийна йолу цӀарца», олий доьху пайхамар цу доӀанехь. Цо гойту вайна, вайна хаийтина а йоцуш, вайна евзаш а йоцуш АллахӀан цӀераш хилар. Цундела аса далилаца иза нийсо дерг ду. ТӀаккха Бухари чуьра 99 бен яц АллахӀан цӀе аьлла, цара вукхара далош долчу далилан дуьхьал хӀун олу хӀокху Ӏелимнаха аьлча, аса хьадисехь дуьйцург АллахӀан 99 цӀе бен яц бохург ма дац боху цара. АллахӀан цӀерашах 99 цӀе ю. Аса АллахӀан дуккха а йолу цӀерашна юкъара ахь цхьа 99 мукъане а Ӏамайой, ялсамане гӀур ву хьо бохург ду цуьнан маьӀна боху. ТӀаккха масал даладо, масала, муха хир дара ахьа хьайн киснахьа, сагӀина дала леррина 100 жунай ду аьлча, и бохург ма дац, 100 жунай хӀи бен хьоьгахь кхин дац бохург ма дац иза боху цара. Хьоьгахь кхин хир ма ду, хьан чохь хир ду, хьан киснахь хир ду дӀадиллина. Амма аса хьайн дерриге ахчанна юкъара ахь сагӀина дала леринарг 100 жунай ду-кх. Иштта ду вукху хьадисан маьӀна боху. Иза нийсо дерг ду. Амма вай хӀокху жайни тӀехь ялийнарш, и 99 цӀе ю, 99 ю схьаялийна, делахь АллахӀан уьш кхин а сов ю, 99 хилла ца Ӏа.